A pawb o ddifri o dan yr hael crasboeth yma. Pawb yn barod am rownd derfynol yr Indigo Prem. Llanymddyfri. A Iwan Hughes i gychwyn. Hwna dros y top ddim o'r tro gyntaf gan Alun Rhys. Y bachwr o'r gwyr yn wreiddiol. Hughes, cyfle wrth ymosod. Y benol tu fewn. Warren i bylchu, i bas arall i Rhys. A dyna fo, y cais gyntaf o'r nes gan Lee Rhys. Dros 300 a hanner y gema i'r porthwyn. A mae'r mewnwr Berthelwyrdd wedi ymestyn mantais yr ymwelwyr. Ac am gais arbennig. Oedd e gyd yn dod o'r llinell gyda Caerdydd. Maen nhw wedi colli sawl llinell naron. Yn ymestyn y bwlch os di Meinad yn gallu llwyddo efo'i bedwarydd gic yn olynol. Mae yna Caerdydd dim, Llanymddyfri 16. Harrison James. Does that change main, Matt? Efo'i gynnig cyntaf o at y pist. Yn pwyllo, yn cymryd i amser. Thank you, Wayne. Gic bwysig gan James yn rhoi Caerdydd ar y sgorfwrdd. Ardaloedd cywir ar y car yn gwneud penderfyniad cywir. I roi gic arni a roi pel nôl i Llanymddyfri. Wrth gwrs 13 pwynt o wahaniaeth sy'n a 2 drosgais ydy hynny. Ond mae Warren wedi bylchu. Rhys nôl tu fewn. Ydy'r mewnwr yn gallu sgorio'r ail. Lee Rhys wedi croesi. Ac ydy hynny wedi rhoi y gem yn ei wely. Mae Llanymddyfri wedi ffrwydro yn yr eisteddle. Ac unwaith eto y bylchiad gan Aaron Warren a Lee Rhys yna i gwblhau y symudiad a'i ail gais. Wel, Aaron Warren, panda maen nhw'n galw fe, symudodd e lot gloiach na panda fyna. Oedd hi'n gais ardderchog, oedd ddim byd mlaen o hanner i unan. Last feet. Caerdydd efo meddiant prin nhw'n teimlo o fewn hanner Llanymddyfri. Ond dyna ni Dewi cross nôl tu fewn. Oedd hi ar droed pinches, mae dal yn fyw. Os da gyfle fan hyn, mae gais i Jacob Lloyd. Y tîm dyfarnu am edrych ar hon. Y job gwych, hwn yw'r bas. A mae bant o'i gos. Ie, dwi'n bas yn ymlaen. Mae sy'n bas wael gan sy'n isel. Ond mae pinches yn neud yn berffaith. Mae'n cael ei droed iddi. So that clearly comes off his shin. 23 is on an onside position. We feel ddim berffaith. Okay, so Byddai'n treol leir yn gyrru. Ie, dwi'n edrych i mi fan bod wedi cael fysydd. Blaenau fysydd i'r bel. Ie, cais. Caerdydd, 15 metr i fynd at y llinell gais na i edrych am i ail nhw o'r dydd. Y bel hir dros y top, ond ar ganfod Lloyd am y gornel, a mae'n drosodd. Time off. I've got a knock on. It's a knock on, gents. A wedi cael ei tharo ymlaen. A dyna chi gymal i grynhoi dydd Caerdydd. Gwalla ei hunan yn gadael y pencampwyr presennol i lawr. Ond mae yna bencampwyr newydd sbon. Llanymddyfri wedi ennill uwch gyngrair Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Pencampwyr yr Indigo Prem. Y sgôr terfynol. Caerdydd 8, Llanymddyfri 24.